ha'u Novai Magno, ha'u-nia Bias da Costa. Ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona Fomento 2, no atu informa ita-boot sira katak situasaun atuál iha Fomento 2 daudaun ne'e, ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, Germano Santo Brites Dias, ne'ebé mak daudaun ne'e iha hela fatin refere hodi akompaña situasaun. Ne'ebé mak daudaun ne'e ita hotu hatene katak daudaun ne'e sei halo eleisaun ba iha komunidade sira iha área Fomento 2 ne'e. Entaun ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming kanál YouTube Televizaun Timor Post. Di'ak maluk haree-na'in sira, iha situasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak daudaun ne'e husi MOP inklui SEATOU no mós Primeiru-Ministru tuur hamutuk hodi kompara asuntu balun kona-ba eleisaun ne'ebé mak hala'o iha área aldeia Fomento 2 ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña hamutuk. Di'ak maluk haree-na'in sira, lalika tan atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, hamutuk ho hamutuk ho Ministru Obras Públiku, inklui mós Primeiru-Ministru, tuur debate hela kona-ba asuntu balun liuliu liga ho eviksaun ne'ebé mak hala'o iha Fomento 2. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután mai ita akompaña nafatin iha ami-nia live streaming kanál YouTube Televizaun Timor Post. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e komunidade sira barak mak mai hobur iha fatin ne'e hodi atu akompaña direta situasaun atuál ne'ebé mak daudaun ne'e. Bukan kono na bilang ya. Terus bola keluar. Sana. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, dala ida tan atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña direta husi ita-nia Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, no mós inklui Ministériu Obras Públikas, MOP, ne'ebé daudaun ne'e tuur hodi debate asuntu balu ligadu ho eviksaun ne'ebé mak hala'o iha Fomento 2. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután oinsá ho sira-nia debate ida-ne'e. Liuliu ba ohin loron nian komunidade sira mós mai partisipa másimu loos iha fatin refere. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután oinsá ho sira-nia debate ida-ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk ami-nia live streaming iha kanál YouTube Televizaun Timor Post. Sentimentu nu'usá, sentimentu monu ba bi. Yang pernah habiran ke. Kembali sentimentu, sentimentu durante ha'u akompaña bi, mas ha'u gosta bi, sentimentu ba bi, ya. Di'ak, maluk sira, daudaun ne'e ami atu informa mós ba ita-boot sira katak fatin sira ne'ebé maka husi SEATOU nia ekipa harahun ona maka hanesan fatin ne'ebé ami hatudu daudaun ne'e. Uma-kain lubuk ida maka sira konsege harahun ona, maibé balun seidauk tanba balun komunidade sira sei hasai sira-nia sasán. No mai iha parte kraik ne'e maka SEATOU ho nia ekipa konsege harahun uma lubuk ida. Tanba ne'e, ida-ne'e maka situasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira. Ne'e mak uma ou fatin ne'ebé SEATOU ho nia ekipa harahun. No atu informa mós ba ita-boot sira katak SEATOU tun mai iha terrenu la'ós de'it SEATOU mesak, maibé parte husi seguransa ne'e hanesan PNTL, F-FDTL mós akompaña direta SEATOU ho nia ekipa hodi mai halo inspesaun ba iha Fomento 2. Ya, hanesan ita akompaña ona parte husi seguransa hanesan PNTL, inklui mós husi F-FDTL nian, kontinua halo seguransa maka'as ba iha Fomento, iha parte Fomento 2 nian, wainhira SEATOU ho nia ekipa halo inspesaun. Tanba ne'e fatin sira ne'ebé maka SEATOU ho nia ekipa konsege harahun ona maka hanesan fatin sira ne'e. Daudaun ita akompaña. Ai, sepatu. Di'ak, ida-ne'e mak situasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak fatin ida ne'ebé mak ameasa risku ba iha dezastre naturais, liuliu ba iha tempu udan, mota tun bele fó impaktu ba iha komunidade sira. Ida-ne'e mak fatin ne'ebé komunidade sira hela ba. Iha ne'e ita mós haree katak fatin ne'e hetan duni ameasa ba risku dezastre naturais sira. Tanba komunidade barak mak hela besik iha mota ibun. Ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira, no ami fiar katak ita-boot sira sei akompaña nafatin iha ami-nia live streaming ida-ne'e. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, daudaun ne'e atu informa mós ba ita-boot sira katak husi Setus foin mak halo evisaun to'o iha Kafé Atsabe ne'e, sira seidauk sobu Kafé Atsabe tanba kestaun tempu. Fiar katak aban sira sei harahun kompañia Kafé Atsabe, restaurante Kafé Atsabe. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak daudaun ne'e SEATOU ho ekipa foin mak sobu to'o iha Kafé Atsabe nian. No sira seidauk konsege atu sobu tanba kestaun tempu. Fiar katak ba loron aban sira sei harahun kompañia Kafé Atsabe nian. Ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira. Iya. No atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e estrada iha parte Fomento 2 nian labele halo movimentu tanba sei iha macet, liuliu ita-nia Primeiru-Ministru no mós Ministru Obras Públikas ho SEATOU sei iha hela fatin refere tanba ne'e estrada temporariamente sei taka. Obrigada barak, irmão. Pantas. Agora, entrevista ne'e. Agora meu colega sira manán. Ui, nada. Jamira. Sin. Sin. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira. No, keta haluha aban akompaña nafatin iha ami live streaming. Tanba aban sei kontinua sobu kafé chave ba to'o iha parte ponte foun ne'e. Tanba ne'e ita-boot sira keta haluha aban akompaña nafatin iha ami live streaming. Bro. Kamu intenta komunika, ema la komprende, la komprende, ne'e. Ema tama tuh. Di'ak, maluk sira, atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei sanu no husi fatin iha aldeia Fomento 2. La'ós de'it Primeiru-Ministru, maibé mós Ministru Obras Públikas, inklui Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU. Bahaya. Itu. Ne'e maluk sira, daudaun ne'e sei live. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak situasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak komunidade sira mós mai partisipa iha loron ohin ne'ebé maka Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, inklui mós Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, Organizasaun Urbana, SEATOU, ho Ministériu Obras Públikas, MOP, ne'ebé maka ohin halo sorumutu iha fatin ne'e, no komunidade sira kontinua mai halibur iha fatin ne'e hodi akompaña direta Debate ne'ebé maka husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, Organizasaun Urbana, SEATOU, ho MOP, inklui Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Di'ak, ida-ne'e mak iha Fomento 2 nian, ha'u Novario Magno, ho ha'u-nia belun Matias da Costa, sei fila hikas ba Estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.